Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Lôn tanyong di Montasik, i meuseujid, i meulasah, nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Bereh, aneuk muda masa Soeharto. Dia deungoe ureueng azan, tapike peue almarhum beudôh. Ijak geutok-tok mi Maghrib, batuk lom bak mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geubang suboh, ka jaga teuh, teuma teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mat. Awak merdu. Jampok. Jampok deungon sama lai diri. Taraweh hana terasa 20 rakaat kalau anak muda jadi sof lurus tarapat. Allahu Akbar. Anak muda dua leubehnya, suara tinggi dan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ini ikut. Amin. Pakon raya su amin, imum raya. Makmum imum sum MM. Makmum aap. Saf lurus tarapat. Allahu Akbar. Hai seumayang limong boh watèe jih, tapi bèk tarawèh. Watèe amin murid nyan laju. Waladdallin. Ikut. Imum reutak nyan bila adoe nyan bacut? Afala tu tarawih rahimakumullah. Subhanallah. Malam uroe raya payah seumiyueb bila lé. Nyang keujeuet ho ka talabah-talabah nyang na bak dayah Latansa nyang mulia nyoe. Gata tatawoe gampông aneuk meutuwah nyang tabeuet glah sa, glah dua, glah lhèe. Óh geuyue jeuet keu Bilal tarawèh tatem. Karena suara kita pemuda tu lantang. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyang ka beuet glah peuet, glah limong, glah nam, geuyue dong keu imum, bacaan mantap beutatem. Nyoe ho ka tokoh-tokoh atô jadwal lam gampông, nak seumangat ureueng gampông, nak na regenerasi ukeue. Peulheueh miet keu gob. Bèk mulai masa Soeharto takak-kak miet, entak ka abéh Jokowi, mantong hana peulheueh-peulheueh miet keu gob. Nyan na lam gampông lagèe nyan. Tapi ka inoe, bak lôn deh, inoe sapeue tan. Ya, ku wana peulheueh-peulheueh, ka meulukok-lukok dah. Salah tu, tak tahu. Ilôn meucang abah lôn na pernah tiep thôn keunong tim safari. Rot kabupaten na, rot provinsi na. Na pernah sigoe di Pidie Jaya, lôn keunong tim, lôn ceuramah. Imum tim lôn, beliau ureueng gampông nyan. Kok brat tuha kah? Kok brat cah ni? Begitu lôn dong ceuramah, lôn peugah aju. Meunyoe nyoe reutak beliau tarawèh, meuseu roh ban 30 malam urusan geuh nyan, hana payah-payah raya, beungoh mak meugang pengumuman innalillah geuh nyan. Kan bermakna dak keu guru tuha pakon meunan su cit ka meunan su. Eh, kita pemuda ke mana? Aneuk muda kan hai tem azan jawaban malèe, pakon malèe gara-gara hana ileumèe. Nyoe keuh peureulèe tadidik regenerasi beuna pada barisan depan. Nyang keujeuet hana peue meulumpoe mampu tampil di depan kalau bukan karena ilmu agama. Jikalon lam gampông, 80% lam gampông awak jak kuliah, tapi sedikit persen anak kuliah mampu di depan, mampu baca tarawèh, mampu baca doa, mampu jadi imam, sedikit persennya. Di deungoe, oi, di. Ci wak dayah siap, insya Allah. Nyang keujeuet mak meutuwah lôn tanyong malam nyoe. Tak deungoe keudroe, mulailah Islam mulai mundur bacut-bacut. Lôn tanyong, na hawa Islam nyoe beubangkit kembali? Na hawa di Montasik nyoe Islam beuteuglang kembali. Siap bela Islam. Siap peujaya Islam kembali. Siap tajak beuet. Bi. Hana kudeungoe. Teutap jak beuet na ramé si ureueng inong. Lôn di Pidie Jaya thôn 2018-19, lôn wakil bendahara pengurus jamaah Surung Tadin. Pidie Jaya ada jamaah Surung Tadin leubeh kureueng 30 ribèe sekian nyang bergabung lam jamaah Surung Tadin. Lôn wakil bendahara. Rata gampông lôn jak tamong nyang seutôt jamaah, sedikit persen ureueng agam tem jak beuet, sedikit. Teuma meunyoe Meureudu lagèe nyan, bèk lé. Meureudu ngon Aceh Besar na meusambong nanggroe? Ah, wah saban cit berarti. Nanggroe, alasan leupah lé ureueng agam. Ya, deungoe sikrek. Nyoe haba tutoe peuingat almarhum Allahyarham Abu Tum lam Bladeh, Allahummaghfir lahu. Peue neukheun lé Abu Tum lam Bladeh? Benteng Islam i'tikad murni Ahlussunnah wal Jamaah na bak dayah, bak pesantren, majlis taklim dan bak balè beuet lam gampông. Neukheun lé tu, apabila peuet boh teumpat nyoe hana lé di Aceh, malam nyoe maté peuet boh teumpat nyoe, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Serambi Makkah. Watèe neusampaikan lé tu lagèe nyan, lôn langsung ibuta memori lôn kepada Islam Perancis tempo dulu, Islam Portugal tempo dulu, Islam Andalusia ataupun Spanyol. Spanyol ataupun Andalusia, ithèe Islam. Inan lahirnya para ulama, pengarang kitab dum lahé inan. Abah Tilon, Syekh Imam Qurtubi, ureueng karang kitab Qurtubi lahé di Andalusia Spanyol. Tatanyong sikrek, lalu kenapa hari ini Spanyol menjadi negara bukan lagi negara Islam, malah Islamnya sebuah kenangan? Deungoe lôn atô seubab lumpuh Islam di Spanyol. Nyang peurtama, ureueng Spanyol atau ureueng Andalusia hana galak lé jak ikot majlis taklim. Nyang keudua, aneuk-aneuk gobnyan hana lé jak titip di pesantren-pesantren. Ka dôh lét nyang namanya fakultas tinggi, teubiet u luwa daerah jak mita kuliah-kuliah. Nyang keulhèe, balè-balè beuet lam gampông hana udép lé. Nyang keupeuet, generasi muda-mudi nyang na di Spanyol, mereka ingin hidup bebas. Bebas, inong ngon agam bèk na urusan sapeue. Kumpul-kumpul kebo, tiep malam teubiet, duek bak kafe-kafe, duek bak rek-rek. Mereka haus hiburan, mereka keluar, pengen konser, mereka keluar karaoke-karaoke, nongkrong, inong-inong agam dari lheueh maghrib sampai tengah malam. Inilah awal langkah hancurnya Islam di Spanyol. Lôn tanyong, ka terjadi di Aceh gohlom? Sama dengan kita menunggu tanggal mainnya. Oke, pesantren mantong na di Aceh. Oke, dayah mantong na di Aceh. Oke, majlis taklim mantong na, tapi hana sempurna lé. Nyang weueh lôn uroe nyoe, lôn ureueng jak mak, lôn ureueng jak. Tiep malam wét-wét, tiep uroe muta-muta. Le that teumpat ka di Aceh, asai ka seupôt, ka rak-rak ilop mata uroe, ka beudôh muda-mudi jak duek menikmati ilopnya mata uroe. Meugreb inan, insya inan, woe u rumoh poh 1 malam, woe u rumoh poh 12 malam. Nyoe nyang ka terjadi terhadap regenerasi Aceh, sama dengan musibah yang paling besar bukan tsunami, musibah yang paling besar bukan konflik, musibah yang paling besar bukan gempa, tapi musibah yang paling besar yang sedang mengintai Aceh adalah rusaknya moral generasi bangsa Aceh. Nyoe jawaban na bak tanyoe malam nyoe, kon bak gob. Apakah kita menonton hancurnya generasi atau kita mesti bangkit untuk memperbaiki generasi yang sedang hancur? Nyan dua. Bèk sang sulét lôn cit kalon keudroe. Bak kafe-kafe nyan di ulèe lé watèe maghrib, ya, masya Allah. Biasa mantong. Lagèe hana keujadian teupeu. Cit kalon keudroe bak teumpat-teumpat laén bèk sang sulét lôn. Muda-mudi teubiet nongkrong. Aceh harus konser. Lam Padang 3 minggu sigoe sabé na konser. Inan nongkrong inong-inong agam, sedikit persen mereka yang paham tentang agama. Inilah awal mula hancurnya Islam di Andalusia. Na pengen di Aceh kejadian meunan peue hana? Na pengen peue hana? Nyoe meunyoe hana, meunurot info bak Wati meunoe, kursi 1000 boh leubeh gato, sama dengan ureueng leubeh 1000. Ci peugöt aneuk droe maséng-maséng beujeuet keu ureueng. Jak jok beuet aneuk nyang lé seulamat. Uroe nyoe hana peunteng aneuk tajak jok bak dayah. Uroe nyoe hana peunteng aneuk tajak jok pesantren. Pajan baru peunteng aneuk bak dayah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watée tuboh ka teubaring meunjadi manyét, bak watée nyan baru peunteng aneuk lôn lam dayah.